Ekana namonchoreria akorekana ime y'ekiama gia Jubilee rituko ria rero, nigo bono omobunge omokoro bw'ebunge ya West Mugirango Omosike Vincent Kimusi achorwa koba omonyakerogo bw'ekiama ekio. Omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Omosike Okong'o Omogeni nigo aira ribaga na komoa okoboko Kimusi ase ogochorwa kwaye. Inche buna omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Okong'o Omogeni, nkoira ribaga eri komoa hongera na kongole omwana ominto omweshimiwa Vincent Kemosi Mogaka ase okonyora ribaga rigochorwa koba omonene bw'ekeombe gia Jubilee. Tokomosabera amaya Nyasae abe nere naende amoe obong'aini erinde anyare koraa ekeombe kia Jubilee gekine. Nyasae natobwatesie kenyare koreta oborabu ase orogongo rwaito rwa Gusii. Mweshimiwa Kemosi, hongera na congratulations. Buna agwansa oborai, tokomosabera Nyasae amoe chisemi buna chiria chia Solomoni, akore abafuasi b'ekeombe eki gia Jubilee barwete chingongo ao ao chia Kenya, anyare koraa nobong'aini. Noborabu obuya ase Kenya yaito.